Strana Dîlanê. Dîlan. يلا يلا مجولي يلا يلا مجولي لو حسني صرت اقولي سني صرت اقولي لو غزا واحمد بولي زا واحمد بولي قرب التني نجشولي تني نجشولي ورتي قندي مهر لو ترسى من اجل ترسي وكني بكي بيكولي. آهو خدي ود باقي راكي لو ربي ود باقي راكي دي ود باقي راكي لو ربي ود باقي راكي دي ود باقي راكي تو في عوري جبلاكي عوري جبلاكي تو قي زبر صيخ ورتاكي زبر صيخ ورتاكي تو في ربر صيخ كلاكي ربر صيخ كلاكي او زرياج ما دركتي او جاناج ما دركتي توش خدي ار نخوياكي. صحت خوش. تو خوش. بچه وقتی بسترانت بیجن زلال ما ازدیا جی. بله. شر و شب که توان البر دبینی جا سه جا به خال عردیس فش چوکت خوانت فشینن. سه جا شنگالی منه سه جا فشینن و همی شر و شب که توان البر راستیش مروف زاندن هم ستران و جی هم جی دهوا طوان گلک نزیکی هوا یعنی تشتا گلک جوان داد کبیدن. براستیش من گلک دعوة دیتن هر وقت دعوتي شرنشيا كيفام گلکتی وان دعوتي برواريا كيفام گلکتی. چونکو او ستیلکە بژنێ گولشەنگل باما. ئەفخام کوردی سووری و خەڵکی مەی تورکی بژین کۆچەری. بله بله. ئەس خەلەفم خەلەفم لێ داوەتی مەی ئەڵمانیا ئێ خەڵکی مەی گەلک منطقە ئەو ستیلە تێ نایگوت لێ هەر داوەتی ئێ شەرنەشیە و داوەتی شێرانشیان زەم شەرنەشینە شێران شەریاوە ئەروە. شەرانشیە. شەرانشیە بن. تو زانی چاید ناوە ما کوردا دا مثلا داواتن گەلک کەڤن هەنە. بس وقتا مروف چد ناف داواتا دا مثلا مت ناف کوچرا دا دیدی گەلک. وقتا کو استرامبش داواتا که لید خد ژن و مرد و برنامه هر داواته. واس یعنی زانی چه همید زانن. مثلا ژن و مرد کوچرا داوات همید زانن. مثلا بکه داواتا سپه بکه سنجانه بکه چوخو بکه میرانی، شامیرانی، میرانی مثلا نودر میرانی کتب بت. گله گله خوش. مثلا چه بت نجن نمیر برادن گلک داواتا مثلا تو استرامبشی تنی تکر داواتا ملت بيجي نيفا داواتا بردا چورو نشت خواره. ما نه. أو صدي صدي يعني قابت شم مطرب فنان ببيني قضاوت مزن وجا داوت واو قرم رقصيت بيجي تنبيجي إنسان شعوري ويجي تشيد بأوجي خوش. بشا دروش عبديش بوما بيجا. دروش عبدي ما نمقول. ده نقولتي. بلي والله. هاي كان كتاب. استرعنا دلال وقت يقوم يقول كوني يزيل كوني سيا برسيبو كوني نقدر وشي عبدي تلاو كي تمام. تيزي. ميراني كي بيجن يعني؟ دي الله. يعني، كيف أخوي؟ ميراني كي ده، بيجن. ميراني كي بيجن. نها بقى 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 دواطة قال أخوش مثلا بالله يا أخوان رحات. بلي، بلي، بلي. mala ketê û yar helê û hela minê ji bir ma fela ketê û yar helê û zeriya minê. Sehet xweş. Sehet xweş. Ê em bên wan stranên kevin evên me gotiyên Kurdên me yên Êzdiyê berê da. Mesela kî stran bijî tu gere heş lawikê tu wî dikeyî? Lawika nem got kîfam gelekî ji Ê Cemûretê. Ê Celûretê. E Celo. E. Û erwa stîla pêrxêro jî gelek kîfam stranê hat û striyana Pîrmiço jî. Pîrmiço me negotiye ma ne? Na, Pîrmiço me negotiye. Em ê piçekê Pîrmiço. Hema di kopla bijin çunku wextê me jî berev dumahî ket çet. Bele. Narino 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 Taw. Narîn wez bi qurban heyra min got tifinga ser destê şêniyê mala bavê min şeşbera. Dilalîkê li ber dilê min o gava tu ê çûyê derê kortikan û newala û mesîla li nêçîra kevokan û kewa. Heger temamê te wê lê da tu wê li dora xwe binira. Hege te kesik li dora xwe nedît tu wê sê caran nav xwe bida. Tu wê bi heha û sedheha weskilê çavê kile ji gewra xwe ve narîno. Le narîno, narîno, narîn heyran wez bimirêm. Sehet xweş. Wextê me berev dumahîkê çit. Cejna Çarşembiya Sor ku evro bêhnvedaneke fermî ye li seranserî Herêma Kurdistanê ne tenê ji bo Êzidiya belkî ji bo hemî xelkê Herêma Kurdistanê. Her sal li Çarşembiya yekê ji Nîsana Şerqî ev cejne dihêtin. We em bêjin Çarşembiya Sor bi zimanê Pehlewî anku sor yanî cejn. Berhinde dibite cejna Çarşembiyê. Ne tenê Êzidiyên Herêma Kurdistanê belkî Êzidiyên dinyayê û her wesa Xelkê Efxanistan û Pakistan û Tacakistan her tişt welatekê stan pê ve bîtin ev ê cejnahnê sax dikin. Em bêjin hemî welatên arî vê cejnahnê sax dikin. Ev cejne bi rêya Nefertîtî gihiştiye Misrê û niha jî li Misrê jî ev cejne tête saxkirin bînerê dixweştivî ku bêjinê Şemin Nesîm. Iraqa kevin ya Mezopotamya jî ev cejne sax dikir navê Ekîto bû ku berî çend roja jî birayên me yên Krîstiyan ev cejnahnê xêr û xweşî sax kir. Miletên rojperêz dikevin de ev cejnanê sax dikirebe. Helbet di vê meha Nîsanê de jin veguhastin nava Êzdiya de nîne çunke Nîsan xwe bîke. Û her wisa er jî nahête kêlan çunke Nîsan xwe ciwaniyek û taybetiyeke xwe heye dibêjin guneheke mezin a tu vî giyayî van gulê tenê bîniye derê. Gel hindê jî her maleka Êzdî Gulên sor û zer serê mala xwe vediketin nîşana keyfxweşiyê û ciwaniyê ku dene mala xwe û her wisa hêkên kesk û sor û zer jî xan ku hêka dixemlînin û ev hêkê tenê jî dibine diyarî bo wan kesa evê ku têne cejnê. Sêvaz gelek spasiya te dikim ku te evro gel me bûyî bernamê Beyanî Baş Kurdistan de ku rastî ji te Di rewşek de bernamê me. Her wisa Rojhat Delal jî ku ew jî tilên xwe yên zêrîn orginê şiya tiştekê baş pêşkêşî me bikin. Em ê straneka Dîlana ji we guhdarî bikin çunku bername jî bi dûma hîk têtin. Dubare spasiya we dikin sax bin cejna we ji pîroz be. Bînerê xoş divî li vêrê em têne dûma hîka xeleka Ebrukeş programê we programê Beyanî Baş Kurdistan. Hevalên me Sêvo Rojhat jî stranên Dîlanê êtir bernameyê bi dûma hîkînin. Kurdistan avedan balay Kurdistan her bilede. Kerem ke. Belê roj spasiya Kurdistan TV kin bi taybetî bername beyanît baş û dîsa em hêvî kin cejna hemî xelkî cîhanê herwa cejna hemî êzîdiyê cîhanê pîroz bê. Înşallah gelek sara di nav hev da cejnê pîroz bikin. Spas. Ay ho gundino mriseva mriseva. Malîno werin sêva sêvê gundê me buhana sêvê gundê me buhana werin sêva. Herekî bi elbê zêrana werin sêva. La herekî bi elbê zêrana werin sêva sêvê gundê me buhana werin sêva wernî wernî. Sevci Halebi hatin werin sêva. Sevci Halebi hatin li dewleta li bajarên Kurdistanê ew giradin werin sêva. Lob xelkê sêvê qej nixandin werin sêva. Kê sêvê qej nixandin werin sêva. Ê bîb ser min de şandin werin sêva. Sêvê gundê min buhana werin sêva.